Piancil a lian 23, a neu 1 pan 20. Abraham in Sarah a vui nading han khat lei. Sarah kum 127 nungta a, Kanaan mite gam sung Kiriath-arba, Hebron ah a si hi. Abraham dahin kapa a vui nading vaihawm hi. Abraham in a misi nusia-in Hit mite kiangah va pai a, "Kei pen note lakah khualmi hi-in pemta ka hi hi. Ka zi ka vui theih nadingin note lakah vui nading mun leitang hong pia un," a ci hi. Hit mite in Abraham dawngin, "Topa aw, kote thu hong ngai in. Nang pen kote lakah a vanglian ulian khat na hi hi. Kote han na deih pen munah na zi vui in. Kote kuamah in nang a dingin a han it lo ding a, na zi vui ding hong khaktan lo ding hi," a ci uh hi. Abraham dingin tua gam mi ahi Hit mite lamah a kun hi. Abraham in amaute kiangah, "Hih gamah ka zi ka vui ding nong deih uh leh ka thu hong ngai un. Zohar tapa Ephron in ama neih Makphelah leihawm kei tungah hong piak theih nadingin hong thumsak un. Tua pen ama lo nawlah om hi. Vui nading munin ka neih nadingin a man ding cingtakin piakna tawh note muhna ah kei tungah amah hong piasak un," a ci hi. Tua laitakin Hit mite lakah Ephron zong a om ahi hi. Khuapi kulh kongpi ah a hong pai Hit mite khempeuh zakna ah Hit mi Ephron in Abraham dawng a, "Hi lo hi, ka topa aw, hong ngai in. Nang tungah lo kong pia hi. Tua sunga leihawm zong nang tungah kong pia hi. Ka mipihte muhna ah nang tungah kong pia hi. Na misi vui in," a ci hi. Tua ciangin tua gam mite mai-ah Abraham a kun hi. Tua gam mite zakna ah amah in Ephron kiangah, "Lungsim takpi tawh na cih ahih leh hong ngai in. Lo man ding kong pia ding hi. Tua lai-ah ka misi ka vui theih nadingin kei tung panin a man hong sang in," a ci hi. Ephron in Abraham dawngin, "Ka topa aw, ka thu hong ngai in. Leitang bek khat in ngun shekel 400 man hi. Nang le kei kikalah bang thu dang om nawn ahi hiam? Na misi vui in," a ci hi. Ephron cih bangin Abraham thukim hi. Abraham in Ephron a dingin Hit mite zakna ah a min lawhzah, tua hun laitaka sumbukte lakah a kizang a gikzah tawh kizui-in ngun shekel 400 a tehkhia hi. Tua ahih ciangin Makphelah a Ephron lo, Mamre nisuahna lamah a om, a sunga om leihawm le a lo le tua mun khempeuh ah a om lo sunga singte pen khuapi kulh kongpi ah a kikhawm mite khempeuh mai, Hit mite omna ah Abraham neih dingin kipia hi. Hih bangin a kihih khit ciangin Kanaan gam sunga om Mamre, Hebron nisuahna lamah a om Makphelah lo sunga leihawm sungah Abraham in a zi Sarah a vui hi. Lo le a sunga om leihawmte sivui nading munin a neih dingin Abraham tungah Hit mite in a pia uh hi.